La suite de la vidéo sur mon chat ne miaule pas, il couine. Pourquoi? Stress, peur ou inconfort. Un couinement court et aigu peut être aussi un signe de malaise. Un changement dans la maison, un nouvel animal, un bruit soudain. Le chat exprime une émotion, pas forcément un problème. Quand faut-il consulter un vétérinaire? Si ton chat miaulait avant et que maintenant il n'émet que des couinements, cela peut indiquer une irritation des cordes vocales, un rhume ou une infection, une douleur, un problème respiratoire. Si le changement est soudain ou accompagné d'autres symptômes, fatigue, perte d'appétit, respiration bruyante, mieux vaut consulter. Un chat qui couine plutôt qu'il ne miaule n'est pas forcément un chat malade. Souvent, c'est juste sa personnalité ou sa façon de te dire quelque chose. Observe son comportement global pour comprendre son message. Et je te dis à bientôt pour d'autres vidéos sur les chats. Miaou.